Ja, 3. Hello, is mis Orla. Agus is mu se Violet. Hello, is mis Orla. Agus is mu se Violet. Okay, and tuiris mi erg. Is mis Orla agus ha seo Violet. Dé ha hin dréchu a kilachút. Well, ha féin dríoch a cílach gá, maar cymryd a hau a cwr siachit dyn jalafacet gyda Daniela. Maar nid a hau a conich gyda Dania ŵr, cymryd, like, J fi a sydd ysmynnych nid a hau a ysmynnych. Nid a mi dus Ursula a chéad tuiris. Vai mar Bofros. Bofros. Vai dierach mar. Bofros. Cymryd a rhain du féin dréach nyr a fawog. Wel, nid a fa mi cryn mi tordio ffyrwydyn son féin dríoch I enw. Click mi... Click mi guitar. Rhaid mi tordio ffyr ciol. Rhaid mi ialyn cydioch. Agus... Cwr mi tor make-up orm. Mae'r ha ysa Jean Evan Shaw. Hobria. Agus... Rhaid mi mo alt an yn doin Jeffrey agus un sy'n och. Agus cydioch nid y gytys mi cwr mi orm ytoch o fysoch datioch. Va uniform ek yn skol ek un. Ach va lorig sin jiffer doin like a shaltin féin dréach ek un. Maar a cur sin like written nouns and alt. Maar sio! No. Sé dre maar fysoch. Written mar sin. Just written bic. Guma boya. Strán a coit mar botog no. Fysoch boya. Fysoch. Wel nie een gorst. Ja! Oopsie doopsie. Okay. Close up. A fa mi bria? Fysoch bria. Son yn ceis mi erig. Cwrson a ha féin dréchuig cwt yma. Gwsori se son ni'n bec. Wel, Orla, ha mis just mynd i'ch gyfel féin drych I cydrmach son ni'n yn bec. Sgas, mae'r na helw y cwrdd a altan yn doi, mae'r hau geri no cwr yn make-up dytan mae'r hau ysa geri. Hau y cymol pisgwt gyfer von tel, agos ha ffeim ec yn tel orsa. Féin ek yn tel yn glitter eyeshadow agit, agus féin ek yn tel yn alt. Bria, fysoch bria. Agus féin yn tel ek yn... Féin yn tel orsa. Bwynig mi yn mod da trip leis yn gwsio. Sin fyr. Okay? Sin fyr.